Chwng tini haino hai teisa kwtal notification nailaijaknai, Office of the Tripura Tribal Welfare Residential Educational Institution Society theke kwtal notification ongkhorwi haikha 18 date 5 month 2022 o. O notification wngkha walk in interview maidhyome guest teacher twlangnani bagwi notification ongkhorwi haikha PGT tei TGT ni bagwi period of 11 month ni bagwi purely on contractual basis obo 2022 tei 2023 ni bagwi notification kwtal ongkhorwi haikha Model Residential School, Eklavya Model bai Boarding School ni bagwi. Hingke o jaga borokni post phunukjakha naidi. Name of post tongo, post graduate teacher eba PGT ni bagwi. UR, SC, ST vacancy kokha. Subject hingke English, Hindi, Bengali, Physics, Chemistry, Mathematics, Economic, Biology, History, Geography. Total o jaga o vacancy 21 kogwi haikha. Jar jar category wise ni norok naidi vacancy. Minimum educational qualification o jaga master degree khaijak nangnai from any recognized university in the relevant subject no tei je oro subject tongmani o subject ni bisingo nwng master degree khlaijak na nangnai. Phiya o jaga preference rijakha jara B.Ed khaijak, English medium school o teaching khlaijak experience tongkha hwnkhe teisa sujuk rijaknai hinwi sajak. Beton hwnkhe o jaga honorarium per month 26,598 khlai rijaknai. Hingke oro bahaino trained graduate teacher ni bagwi TGT, oro bahaino English, Hindi, Bengali, Mathematics, Science, Social Study ni bagwi vacancy kokha total o jaga o 26. Jar jar category ni bisingo naidi o jaga seat koita tong subject. Oro khai bachelor degree pass wngkhaino application khaimanai, phiya jara B.Ed khaijak eba English medium teaching khlaijak experience tongkha hwnkhe teisa preference eba sujuk rijaknai hinwi sajakha. Oro hwnkha khe per month 20,475 khlai rijaknai per monthly. Hingke o jaga application khaina thangkha khe interview ni bagwi tam tam document nang naidi. Educational qualification, age proof certificate tei physical fitness certificate bo nangnai tei registered government medical pension payment order abo nangnai tei teaching experience abo nangnai certificate in case of other school ba private abo nangnai tei Aadhaar card nangnai in original tei xerox, original bo nangnai tei xerox bo nangnai interview board ni bagwi. Hingke o jaga age limit hingka khe minimum 60 years ni simi maximum 64 years ni bisingo nangnai, abo wngkha jara retire thangjakrokni bagwi twlangjakha, hingke o jaga o 64 years ni bisingo khe rimanai 60 years, minimum no 60 years nangnai. Hingke o jaga application selection process wngnai. O jaga experience as per length of service ni bagwi 50 mark allotted tongnai tei professional experience ni bagwi 35 tei viva voice ni bagwi 15 khlai mannai. Hingke o jaga o voice mention khainani bagwi rijakha 1 date May 2022 bai nokni age no mention ma khainai 64 years ni bisingo hwnkhe norok o jaga interview ni bagwi eligible tongnai. O jaga application khainani wngkha khe borokni jaga form rijakha oro passport size photo copy ma thepanai tei je nangmani o jaga o form fill up khlaiwi o logi o document attach khlaiwi ma rinai. Document attach hwnkhe tam tam nang o jaga naidi. Photocopy marksheet, post graduate, PGT ni hwnkhe and graduate ni hwnkhe TGT abo nangnai. Original copy, physical fitness certificate tei from registered government medical officer ni. Photocopy nangnai pension payment order ni bagwi case of retire ni. Jara retire thangjak borokni bagwi abo notification ongkhorwi haikha teacher phwrwngnani bagwi. Hingke teaching experience nangnai retire ni school ba private photocopy of attai Aadhaar nangnai. Hingke o jaga o signature, full signature nangnai. Hingke jara retire thangjak 60 years ni boyes rok borok o jaga application khaimanai, phiya normal borok o jaga application khaimanglak. Hingke o jaga application khlainani bagwi time rijakha 6/6/2022. Working day wngnai except holiday time o. 10 AM ni simi 5:30 PM jora o jaga o interview najaknai, application receive khlaijaknai. Hingke o jaga o, hingke o jaga o interview rinani bagwi date rijakha 20 date 5 month 2022 ni simi 6 date 6 month 2022 jora o interview ni bagwi held on wngkha. Hwnkhe jara retire thangjak 60 year ni saka borok simi o jaga apply khaimanai, normal borok o jaga apply khai manglak. Hwnkhe aswkno jara rwna muchungnairok rimani o 6 date 6 month 2022 jora o jaga o office working day o jaga najaknai. Hwnkhe aswkno haino hai teisa jotono no hambai.